Cuairt ar Aintín i Nua Eabhrac. Oíche amháin bhí mé féin agus mo mhamaí ag féachaint ar chlár an Chrannchuir Náisiúnta. Níor chreid Mamaí cad a chonaic sí. Bhí na huimhreacha uilig aici. Shocraigh sí ar scairt a chur ar a deirfiúr, Aintín Úna, atá ina cónaí i gceartlár na cathrach i Nua Eabhrac. Bhí áthas an domhain ar Úna gur bhain Mamaí an t-airgead. Cad a dhéanfaidh muid leis an airgead, arsa Mamaí liom. An t-airgead a thabhairt do Thrócaire, teach nua a cheannach, dul ar cuairt chuig Úna. Shocraigh muid dul ar cuairt chuig Aintín Úna i Meiriceá. B'fhada an lá ó chonaic muid í. Chuaigh muid ar eitleán Aer Lingus agus thuirling muid in aerfort JFK. Bhí lúcháir ar Aintín Úna muid a fheiceáil. Bhí árasán galánta ag Aintín Úna i lár Manhattan. D'ullmhaigh Úna béile blasta fánár gcoinne. Ansin thóg sí muid amach chun radharcanna na cathrach a fheiceáil. An lá dár gcionn chuaigh muid thart ar na radharcanna móra, an stocmhalartán, Láthair 9:11 agus go dtí na siopaí freisin. Thaitin an tsiopadóireacht go mór linn. Bhí lá den scoith againn lena chéile.